Seconda suonata, sempre sul concerto delle campane alla bolognese. Suona l'UCB di Bologna. A quattro campane questa volta.